Мен аургешама на зымӕг дӕр гъолге лосам, ку хӕсгӕ кӕнын зымӕгы, ку лосгӕ кӕнын. Офта. Ма иннӕ то дейта калтырхысы сами тоумшар. Ма уи ой нозына фалазин уи то кӕд уӕд хорз кӕнын зӕгъын. Ма сельсовет ма гӕххӕтт сир кодтон бодатто фаланин джиниш сорустуй. Еныз дон дуа битоны болостон 20 500 литр мини ныккӕнын ныхсын офта. Дунай лоска дунай йӕхиодӕймог дӕр офта фыдӕбон кӕнын. Къӕвдобон та куы вайыр бомбырд кӕнын мофта мӕ хуытеттӕн дӕр стураваттӕн офта доргӕ.